No ciao. Ciao. Kertti Elana siin. Ja täna tuleme jälle tõlkima. Mis seal ikka? Oleme tulnud siis Erastvere pargi tõlkimisalale. Et see on sellise järve ääres. Ja nii on. Et ma näitan teie, milline see välja näeb. Suur lagendik. Mahub siia tolla karavanidega, haagis elamutega, igast asjadega. Et me mõtlesime, et võtame kohe autos ja piiri taha, kui siit saab läbi ka oma haagistega tolla, kui tahate. Siis teate, et selles suhtes väga mõnus koht, et palju ruume, et mahub palju inimesele. Paneme auto siia, telgi paneme siia ja siin saame lõketa. Seal on jälle järjekordselt üks puu ja siis millega saab puid lõhkuda kännu küljes. Teate küll. Puid on ikka veist rohkem. Väga super, siin on prügikast olemas. See mulle meeldib. Ja taga on natuke suurem selline varjualune lõkkekoht, et sinna mahub natuke suurem seltkond. Kui vaja. Et ma näitan, et hetkel siin on muidugi niitmata nagu näha. Et noh, see on väike miinus. Aga ei ole ka hullu. Ei äiri praegu pole vihma sadanud. Et selline. Nagu näha, viidad näitavad. Matkarada. Siit otse võssi saate matkama minna. Ilus metsarada minna. Aga nii, tegelikult ma ei tea, kas ta olete aru saanud, et mul lähele võid sära või ei. No igastas, praegu on siis 6. september, reedene päev, kell on õhtu 7. Valget aega väga palju ei olegi enam, kähku telk püsti. Et plaanisime, et tahaks veel sooja ilmaga šašlõkki teha ja tahaks veel, saate aru küll, et 25 kraadi on õues, september, 6. september, 25 kraadi õhtul, et ilm on isenäest väga mõnus, aga me jäime natuke haigeks, et mul on kurk täiega valus ja pea veits paks, Ilonal on kurk kõrnalt valus ja rämmen ohu, üle öö tuli, Ja ega ta puhata otsaselt polegi saanud, et tuli töölt ja mina juba panin asjad kõik kokku ja nüüd lähemegi, tulimegi otsa ja põhimõtteliselt nagu telkima. Et loodame, plaanis oli palju, et ujume märgid särgid, aga ma käisin seal küsimus, et poisid ujusid, täna on vesi hästi külm, jahe pidi olema. Ja aigena ei taha minna ka, ütleme ausalt, ei taha veel aigemaks jääda. Jaa, vaata, ära liiguta. Miljon sääske offi me kaas ei võtnud. Ma ei kujuta ette, kuidas me siis siin... No see saab raske olema, ühesõnaga. Meil on halb olla, me oleme veits haiged. Aga mis me virisime siin? Me tulime täna siia ööbima ja... Nii, lõkke püsti siis ei ole nii. Jah, tuleb teha lõkke. Ja... Vaatame, võibolla täna ei tule nii huvitav vlog nagu tavaliselt, aga samas uus koht, uus seiklus, saas lõkki tahaks süüa ja värski õhk, mis saakski parem olla. Nii et teeme ära, aitan nüüd kohe Ilonal telgi püsti panna, ta siin juba üksi alustas, et jah, paneme telgi kokku ja siis vaatame edasi. No nii, telk on püsti, selline sooskild uputus, lõpetu ära. Panin 5 viirukit ümber telgi, korraks tõmbas vähemaks, aga need põlevad siin mingi poole tunniga ära. Ühesõnaga kähku on vaja panna see grill kütte ja suitsu hakata tegema. Kõht on ka tühi.
Mitä? Nuga. Ikka. Võtsin mõned pilpad kaasa ka. Ühe koti täie. Panen siia poole grilli. Otsad lähevad põlema, see on hea sinna lõkkesse tõsta. See peab kahti lõket hakkama eraldi kohe nagu käima ajama. Saab ühest teise tõsta. Laitsid. Et see ahi on päris hea, aga uuesti kokku panna on päris kehva sellepärast, et no ma nüüd olen muidugi puhastanud, et vaata, kui lõkk ära teed hommikul paed kokku, seest on ikka süsine, vaata, kui lähed uuesti telkima ja siis võtad, hakkad kokku panema, käed saavad ikka üsna mustaks. Aga mis mul on tehtud, selline kotike. Et siin on mul, no näiteks, raudpann, suur nuga, kaks erinevat telgi valgustit, beebilapid väga hea kätte puhastamiseks, igaks juhuks uued telgi vardad, kui midagi peaks juhtuma, kaas, et saaks teed teha või mis iganes, sellised kummid, noh, kõlar ka, kindad, svam, no ma ei tea, kas sellel seda, aha, on küll, patareidul on, vaatame, palju kuum on juba, laseriga selline, liiga kuum, seal on 130-140 kraadi, vaatame siia kuu peale, 60, ja seal on liiga kuum otse seal hõõguva sõjaga näitab vaata. Aga kui seina peale panna 370. Et hea asi toidu tegemiseks või noh, mingi kraadi mõõtmiseks, et näiteks talvel või kui oledki seal telgis. Otseselt vajalik pole, aga niisama äge näpida. Palju mingi tooli peal näiteks on 19 kraadi. Et jah, need kaardid, et see on selline nodi kott, muidugi mul on need kile kott, mis ma alati kaasa võtan palju, mis mul siin on. Siin on kummikindad, ühel päeval kalameheks hakkan, siis äkki kulub ära. Siis ostin sellise kühli, hiljuti rimist tassin, et ennivõrd oli probleem, et vana süsi ei saa ju kuskil grill kohas lihtsalt maha kallata, et kas Google lõkkesse, aga seal ei olnud lõkke kohta. Et ja kuidas ma välja saan selle kuuma süsi? Et metall on ju kuum, et selle kühvliga näha. Rimis sain 2 €. Samamoodi need kaks väikest täis puhutavad patja telkimise ajaks 2 € tükk, kui isegi soodsamad olid. Ma vahepeal tegin mingi lühi video, et rimis oli tullud soodukad. Siis on selline kotike. Siin on tulepulk, tikud, süütekuubikud, no igast asjad, igaks juhuks, et äkki kunagi on vaja. Siis on üks kilekott veel, kus on väike lõike laud, kahvlikomplekt, lusikas nuga, erinevad taldrikud, kausid, kruusid. Ja siin siis mõned klotsid võtsin kaasa, sest ei leidnud saag üles ja noh, palju lihtsam, kui sul on endal kaasas, hakkaselt metsast neid välja tirima. Ja täna õnneks seal mõned puutükid on jäetud, et võibolla saab siis mõne üksiku paksema peale panna pärast ja saab lõkkeres istuda rahulikult, nii et sääsed meid elusalt ära ei söö. Et jah, selline kraam. Muidugi meil on veel kaasas, noh, ma ei tea,
sees telgis on meil ju nagu teate teistest videotest voodid, telkimisvoodid, selline isolatsiooniga selline pehme pikniku selline tekk, mis läheb põrandale, siis lähevad voodid peale, siis on magamiskotid ja need odavad rimi kummi vaidead või mis me saime sealt. Muidugi siis meil on alati kaasas jääkapp, külmad joogid, söögid, siin on siis praegu muud söögid ja muidugi siin on meil need telkimistoolid ja asjad, matkamistoolid, noh, et kui ei ole istumispinke, siis ühesõnaga jääme ellu, meil on kõik kogu tavar olemas, saame rahulikult kõike teha. Kindlasti ma vist ikkagi pean minema täna ujuma ka, sest ma tõmbasin korralikult digiseks ära ennast. Kurk on mitte valus ja sääsed sõida, siis kogu aeg vehi ja igastajas. Vaatame, Ilona ka kohe telgis lõpetab, siis hakkame šašlõkki vardas sajama ja paneme šašlõkki peale, ühesõnaga vartitaks süüa. Ja üks asi, mis ma täna veel kaasa võtsin, leidsin kodust. Ja kuredi selline võre. Ma ei tea, alumiinu vist. Hästi kerge selline, saab väänata. Et maru hea on ju väänud nurgad alle ja paed siia peale näiteks näete. Ja me ühes videos tegime saiakesi praadisime. Aga kuidas sa siin praad, sa ei hakka otsa lõkkes minna. Ikka läheb vits mustaks vaata mõnes kohast rohkem. Et maru hea, et paed selle peale. Ja siia paed mingi saiakese peale ja lased natuke pruuniks ja võtad ära. Et selline ühtlane pind, maru hea. Et ega kaks senti leidsida. Noh, kes senti ei karja, see krooni ei saa. Kuda tervis? Päris hull. Jaa, mul ka. See on kaela igasugused. Jaa, ma tean, mul on igal pool. Ühesõnaga. Käisime apteegist läbi, ostsime nohurohtu ja kaks pakki mingi lutsukaid. Mentooliga imemist, tabletid mingisugused. Ja meega. Et neid tõmbame iga kahe tunni tähend sisse. Ja noh. Parem ei olegi kunagi aigena nagu telkimas käinud või sellises olekus, et kohe-kohe sa tead, et nagu nii, et kui pole tänast päeva ja veel ujumist ka, et homme võibolla on siis palaviku matse. Aga küll me välja põeme selle haiguse. Pole varem haigena telkimas käinud ja siin on hea rahulik inimesi pole. Ei ole mingit vingumist, vaid teeme ära. Sõbrad, minge haarake mulle midagi head paremat süüa. Võtke väike joogike, sest meie hakkame varsti sööma ja süüa tegema. Et võib isu peale jääda, kes seda teab. Sain maha peal lõkki palema siit. Ilona päev liha varda. Võtsime kaelasas lõkki sibula ja äädika marinaadis. Mis see teine oli? See. Ei tea. Kodune. Kodune sas lõkki. Praegu müüakse poes sellised asja, selline väike jula, sinna käib kaas või tablet sisse selline. Ja pidi päris suure ala peal kõik sääsed ära põletada. Sõber täiega kiitus, ütles, et kasutas. Palju erikassi liigub? No see on see Võru Tartu maantee. Siin nöö läbi panevad, lähevad Lätti edasi mõned. Au!
Vabbè. Uskomatu, et 6. september ja mõni tund tagasi oli siin 25 kraadi sooja. Päris veider. Aga jah, öösel lubas seal 10 kraadi. Et Ilona siin eelmised korrad on rääkinud, et kurat, natuke niiski on telgis olnud. Et no tead küll, kui temperatuur läheb alla, siis no, niiskus võib tulla seal. Ingad ka ja... Küll, küll. Pane veits kokku poole, saada. Ei siis hajude. Oi. Sul on ikka nägu nii haige, täitsa pahe. Mul on ilo nii kille. Näita tibuk, jah. Mul on ilo nii kille. No jah. Kõrata. Aga nüüd on siin oodata, et... Vaatame, kui saas lõkk valmis saab, mis ma oodasin. Kohe varsti hakkab see, saas lõkk valmis saab. Ühe tükki proovisin. Maasikas, tõesti. Nii hea. Et võin lühkrid jälge, et lähen, lõputan keha ära. Pead ei taha märjaks teha, kui kodus käisin peses, et haigeks seda jääda. Korra keha sisse. Aga üks naine oleks sinna. Et lasta käib rahulikult ära ja taha segada vaata. Ja siis näitan teile seda järveäärset kohta ka. Kõigub. Kõigub reitsilt. See asi. Mikrofon taga, et vette ei saa sellega minna. Aga ma panen Google'i äärde, ääre peale. Aga tõsi, külm siin on ja sääski on ka palju. Aga mida igas. Täitsa poe, kui palju sääski. Aga oi kui mõnus, oi kui mõnus! Oh, siin on isegi kikivarvukil. Kruusane põhi all, et ei ole mingi mudane, et päris mõnus. Ja kui kaugemale vaatad ja siia pilliroo äärde, et päris palju mulle tuleb. Poisid kõnne ütlesid, et kala on, kala on. Ja nüüd harjusin tegelikult veega ka ära, et väga mõnus. Ainult sääsed kiusavad. Ehkki keha hoopis seda tähtiski. Tahab väikest karastust, kurrat, ja jäägi haigeks. Homme hommikul on terve nagu purikas. Kui Ilona nohu mulle ei anna. Aga vaade on küll ilus. Taevas on rantsik. Taga on hästi ilus põld selline. Kellegi suvile. Keegi seal elab. Täitsa mõnus selline kohake. Jah? Kiidan igati. Ja isegi need reviewd, kui vaadata Googlest. Kõik, kes siin käinud, olid enamus, oli ikka 5-5 pand. Et see on üsna hea ikka. Rahulik. Ei pidanud küll kaameraga vette mõnema. Sama seal hull. Ma ei tea, no. Tee, mis tahad. Aga. Ma armastan sellist kraamina. Mis seal ikka? Kuivatame kähku ära enne kui sääsed surnuks purevad. Selle 5 minuutiga peaks juba liha valmis olema küll. No nii. Ujumus käidud. Mõnus olla, üli värskendav. Järvel hakkab siin udu ka peale tulema. Päris äge. Et lähe maatama. Nüüd peaks juba söök valmis olema. No ei lahits, kui ta on. Hea valmis. No juba valmis. Vossa on vana. Näeb küll isu äratav välja.
Oli külm. Algul korraks oli, aga tegelikult oli päris mõnus. Sai ostetud siis selline suur kruus ja sai ka jälle. Aeg, nii pehme, õhuline. Et sellest vaatame, mis me teeme siin. Tervitasin kodus noa ära, päris terav, aga saia, mis võib olla täna tehtud, on päris raske lõigata, kui see on täiesti pehme, nagu üli pehme. No nii, mis plaan on see, et laseme saia krõbedaks, siis paneme majoneesi, siis paneme selle liha tomati, juust ja koleslavi salat. Ja saas lõkki kõrvale ketsupit. Et jah. Pugib juba. Ja küll. Peame alustama. Kõht on tühi. Saab liha ja oikude jaoks on eraldi taldrikut mõlemal vaja. Jahipaunast kunagi sai selline komplekt ostetud. Alla lusikas, keskel kahvel ja nuga. Põhimõtteliselt tõmbad alle ja tulevad järjest välja. Et meil on muidugi need, mis need on. Papist, lusikad, kahvlid ka, aga noh, teinekord on ikka metallist jää. Ja noh, kui veel on hea soodus hind või hea hinnaga saad ka, noh, siis on igat pidi win-win. Sest saia lähevad üsna kiiresti krõbedaks. Vaadake. Oi, kui maitse. Nii isuäratavad näevad jälle. Pane juust. Võid panna kaks tükki. Kas tahad koleslavi kõrvale sõia, saas lõkkile või tahad siia vahele? Mis ei taha siia vahele, ja. Hakkab ledistama. Ja. Tuli ma kõrbevad need. Jah, ja nüüd ongi, et paned mõnusa krõbeda kuuma paned siia peale, surud kokku. Ja oi kui hea. Oi kui hea. Ketsupit ei midan. Kui tahad, pane. Ma söön saas lõkkiga. Oi kui mõnus krõbe tundub. No nii. Sõbrad, laseme hea maista. See on uskumatu. Mõtle, krõbe rööst sai. Majonees peale. Liha tomat, see maitsega tomat. Juust sulab vahel. Täitsa lõpp. No, kuidas saas lõkkan? Väljas juba päris pime, et pugime. Mõnus mustika jook kõrvale, külm, külmast võetud. Aga sõbrad, ma paneme praegu kinni, sööme rahulikult ära ja siis vaatame edasi. Lavidest teeb ikka töö lihtsalt. Võtad sisse ja söö, võid lõkkesse.
No nii, sõbrad. Sai siit vederat mu või seda metka kaasa ostetud. Ja kuna mulle mesi õudselt maitseb, siis jäi seda mõnusat pehmet saia ka üle, et oi kui hea! Need, kes on mu talvist videot näinud, siis seal proovisime ahjus teha neid värvishowd vaata. Viskasime selle ahja ja siis tuli värvis leegi. Aga kuna mul on neid üsna palju üle, siis viskas praegu kolm tükki korraga siia lõkkesse. Ja vaatame, kas hakkab värvide mäng käima või hakka. Proovime. Väga ilusad sinised leegid, kui ausal. Ma ei tea, kuidas kaamera pealt on vastannik. Mõnus selline õhtupaaliksin sinine leeke. Ilus on küll. Väga ilus. Ma ei tea, et lähme magama ära. Aitab küll tänaseks. Hommiku vaatame, mis teeme siis. Näete, sellised padjad täis puhutavad alla 2 euro, 1,45 või 2, või ma ei mäleta ka täis. Rimis oli täiesti odavad. Et siis, hea tööd teile, hommiku raama. No tere hommikust. Kell on 6. Ja olen märkanud. Õigemini tegelikult me ei maganudki. Et see koht isenest on normaalne, vaata. Aga Tartu-Võru maantee on siin samas kõrval. Öö läbi autot sõelu. No ei saa magada. Et üks asja oleks tõesti võibolla, kui sul mõgi hõlled või naistel vein või midagi sees oleks, vaata, et tuleb hea uni. Aga nii sama, mina ei saa, jah, nii suur ärevus on kõik sees, vaata, et sõeluvad edasi tagasi, siis korra ja fight, hakkad magama ja jälle tulevad mängid. Aga jah, ja siis noh, ööses on ikka mitte autot käes järve ääres. Siis mängin muud ennaturid seal mängi autoga kenekari kriisis selle tümbeksis. Ega magada ei saanud täiesti magamata, aga ei ole hullu. Muidu oli nagu norm. Et 6.30 pidi päike tõusma, et lähme vaatame päikse tõusu üle selle järve ääres. Ilus udune on praegu kõik. Kohe päike tõuseb, ma ei tea, vast jääb peale lado. Päris äge. Kalame ehk järve palju. Kohe näitan. Väga kena. Mega ilus koht ikka. Kahju, et maanteeni kõrval on näinud. Praegu nägin kalajas taga, aga ei võta. Ei saa aru, mis ma teen valesti. Kalad on parvega ümmer, aga keegi ei võta.
igastas sõbrad, see on päris põnev, huvitav, hea ajaveetmis võimalus. Aga tundub, et kalama siit küll ei saa. Võibolla tõesti mingi maisiga proovida. Noh, mul muidugi mais ei ole. Aga kõik kalad vaatavad, näen, ujuvad ümber ringi, vaatavad, mis kuredi asi see on. Keegi kinni ei võta. Ei tea, kas proovida mingit suuremat asja ka. Pole õrna jumagi. Läheme siis kohe jackpoti peale välja. Vahe mingi iiglase külge. Kurat, kui siia peaks mingi iiglane tulema, siis on see, et ma arvan, mu see rit läheb katkina. Ega ma ei vaatanud ka, kuidas õieti neid sõlmesi teha. Teen tavalis umb sõlme peale ja läheb minna. Kalamehed irnuvad kõik kõhke väärus praegu. Mis ma siin korraldan? Aga pange end minu kingadesse. Null kogemust. See asi vajuvab see põhja. See ainult vee peal ongi. See ei sobi mulle. See asi on vee peal. Ma ei tea, mis värk on. Täitsa pahel. Mis ma sinna kuradi külge panema pean? Paneme pagla külge siia. Vaatame, mis saab. Naljakas on see, et ma näen kalasi. Nii palju kalasi, kõik vaatavad seda asjandusse. Mitte keegi ei võta. No nii, sõbrad. Minust vist küll kalameest ei saa. Mitu tundi on möödas. Ilona tuli ka juba vaatama, et mis toimub, kus on. Oi, jah. Kõht tüüme. Ei, koju taas. Nojah. Ma arvan, me jätame siis hommikusõgi ka siin vahele. Ma ei tea, mul sai akku tõjaks, et peab ikkagi video lõpu tegema siia. Mitu tundi sai kala püütud, kala ei saanud, ei oska. Võite mulle kala igasuguseid selliseid nõuandeid anda, mida ma valesti tegin. Pole õrna jõu. Igastajas Ilona tuli mind juba otsima siin, et kus ma olen, mis ma teen, vaata. Ja ei tee isegi hommikusööki, sest plaan oli, aga Ilona oli nii halb olla, et mul ka juba hakkab ära minema. Lähme koju ravima. Ja teiega loodan, et teile midagi meeldis. Mõnus sügis vlog, epic faile täis. Ja teiega näeme juba järgmis videos. Ja olge tublid, sõbrad. Tavai, tšau! Tšau!